Yo guys, mwaka baba Emadek TV so say Emadek dey catch am say the air kosu social media no so bia no ye de beba na mo so mo hu ade air trend na issues ACC bia no ye de beba na mo so hu ene me kan say men kan say baabi say no na baabi so ye baabi say no na baabi so ye ade ntina me kan sa emra na Beyou any Akete issue no koso no a omuntem titi ya issue no koso no na akraketo bi so trend pa na o trend pa akrabe na meka ne ho asem Aunty Doreen Aunty Doreen no wofa omo trend pa enye se afi no na omaba enye se afi no na omaba na omo ho de daada omo ho de daada but because of say na Beyou ni Akete omo ye videos more na Ghana for agi Beyou ni Akete atum nti na ama ye hu Aunty Doreen ene wofa but moment omo issue ne baaye no omo issue ne baaye say ken and Aunty Doreen wofa omo boom at once omo bro ye na no wofa omo bro ye se wuni Aunty Doreen akraketua bi o akraketua bi one no wofa omo bo mo homodin ye pa omo bo mo homodin ye akra no so ye good wo de mo me enhwe ni video ba ku bi na ye mra ye ba ye bedi hu komo ana probia me to video ni bi aya semo baba kemba Aunty Doreen Aunty Doreen me ko park akwa train o se Ghana for ko bo afon no man ntima anye hwe na afi no ma frɛ me se me mra enti me ko park so akwa train ya baba me you be ma sabuan am god ye be ne how me my rasta ko jem mo blasta so wade me bo ato akwa asamo kan cry captain wati me afaga na nko ba bia na de da you kan ko fie ko jino Oh no. Oh boy. E fa so fun wan se mo le titi me kan. Wo ya azan wo de wo be nya no me. So for watching ne nsa no mo tigu no ka jam so ya azan. Wo ka ho nsem so na so ya azan. So wo ya akora mpanu de wian kwan mu nam. Wa tse wo boy. Wo na ya azan wo. Wo de tena wo be nya no me pa ma be hu. Wo me na wo be nya. Wan se so. Oh no no. No. So for na ko ya azan. Oh. Wọ́n tó wọ́n ṣẹ́dẹ̀ afẹ́ na wọ́n sẹ́rẹ̀ Aba adẹ̀ ade na mbewa mpatu wasa wait ube nyako Aunty Doreen ubi samsa ade na mema patu ube nyako na wọ́kọ̀ wọ́n ṣẹ́ na wọ́kọ̀ ṣẹ́ na ọkọ̀ àmì tu dia mabada ọkọ̀ ndó obi tó di wabadam na ẹsẹ̀ mi dẹ̀ mabadam nyẹ sa mi dẹ̀ mabadam ẹ̀rọ ọdún yàn gọ́pọ̀n ẹ̀nà nkura aba wàtí asọ́mọ́ akura ní ẹ̀ka kyẹ́ mẹ́mẹ́ pẹ̀yìn send the corner to the abadam na ese me dem abadam no o say fi mechi na me hu ohi ko why ya ba na aba Robert ntudori mama nyene me hu kakra why no de Obaso mi twi mari asem bi kire o wadwene Debbie want to do man to say day. Ghana e ketanka ho na adwon so agusu ase no. Na asem kakra ka we die firi hin. Wo bu me be. We dey me pa cho menti ase why? Menti ase ndi. So obi hwe wa obetuma e de comment aba na we die wa asem we die menti ase Ghana e keta ka ho na adwon so agusu ase no. Hey, now Debbie ensam sa na ya wunya firi hin. Hey. Adi ho chere. guys someone who dey call Aunty Doreen na eyi keche wo ho no oni na eye dede wo ho ne no wofa enye yize kra enye yize opese wo hwe mo a follow mo e wo YouTube Aunty Doreen e wo YouTube na wa follow mo na wa ko hwe more videos e wo ho
na information kakra bi a Emadek TV enya ne say Aunty Doreen say ne papa wanhwe no omo no ne papa anhwe no ai information a yenya no ne papa anhwe no tire maame na ahwe Aunty Doreen ama na bedu by this time a nyame adom one ne wofa ye video video ne kwa nyame adom bibi kakra ye free mu aba tine na make say baabi say no na baabi ye ai baabi say na baabi ye sa na meka no because tamana Beyou na Ghana for agi Beyou ne Akete atum da bia videos ko ntina ma ye hu Aunty Doreen ne no wofa na ma ye hu Aunty Doreen ne no wofa but issue na ba ye ntia ma Aunty Doreen ne no wofa omo ko pa omo ko nti obetima ko follow omo Aunty Doreen wo YouTube mun ko follow omo ai amos mun follow Emadek TV mun follow Emadek TV na yemfa enema bebre emra mpacho say your first time awonya oba mesro channel da bia ye no subscribe na like o like ya no wa comment na wa share o share so a na wa di ho adanse a kire obi say omra meka Emadek abusuan kuo no ho channel da bia me ye no oba ye be ma no nsu adwa ama na aduane adi ama ba bia adane asan so ama ne phone say onje hwe Emadek ye no de etimi ye no mesro u shama bontia na afre mi si wo ba ko pe omo so ma cinema medi djuma de ibre wo no eye Samji Casual Fashion Clinic ena Gateway Senior High School ena Kenzie Fashion Institute mepacho sa djuma ko no omo so ma sin e ma me de trending issues we ebro se na de bia ye no esi etiase na ya bompaye ni aka kire mo say ya ye den Japan